sa bula vinaka tale mai na wekada ka ko ni dau taleitaka na sarava ka vakamuria tiko mai na noda porokaramu vinaka ni veivakararamataki oqo na Noda iLavo ena FBC TV. Au sa vakabula tiko yani ki na loma ni 14 na yasana vakaturaga ena noda vanua, mai na veibaravi me yaco ki na colo, kei kemuni mai na veiyatu yanuyanu eso. Nuitaka ni makare sese tiko yani na biau livaliva ni noda veibulagoci oqo ena veiulutaga duidui eso, ka kovuta toka ga na bibi ni noda vakatulewataka vakamatau na veika eda rawata kei na veika eda taukena vakaiyau. Ni bula vinaka tale ga na dau cicivaki bisinisi lalai ena noda vanua. Au vakabauta ni toso vinaka tiko na rawa ka vakabisinisi ka vakauasivi na kena rawati tiko na bula ni vuvale ena veisiga. Vei kemuni na wekada ka ko ni dau sema sara tiko mai vanua tani, ni sa kidavaki tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, ka sa vakasavui tiko yani na vakavinavinaka levu ena nomuni dau tokona voli mai na noda porokaramu vinaka oqo na Noda iLavo, ka saravi duadua ga ena FBC TV. Ena macawa sa oti, eda sa tekivu veiwaseitaka mai kina na ulutaga bibi ni vakaduri bisinisi ena noda vanua, ka kovuti ira toka na micro, small and medium enterprises. Ratou a mai veivakararamataki toka kina na Fiji Commerce and Employers Federation ena so na veituvatuva ni veivuke vivinaka ka ratou vakarautaka toka me baleti kemuni sara ga na dau ni cicivaki bisinisi ena noda vanua. E dau dua tu na ivakatatao levu ni cicivaki bisinisi, sa i koya na kena dau gadrevi na ilavo me tauyavutaki kina na bisinisi se me vakalevutaki beka kina me rawa ni veirarau kei na nodra gagadre na lewe ni vanua. Ia eda vakavinavinaka ni ra sa tu eso na ituvatuva vakaoqo me ra vukei kina na dau vakaduri bisinisi, ka da vakavinavinaka tale ga ki na noda matanitu ena kena sa biu vata sara ga e dua na tabana ka vakatabakidua na nodra veiqaravi vei ira na MSMEs, ka vaka kina na tabana ni cooperatives ena noda vanua. Ia nikua ena davo dei toka ga na utu ni noda veitalanoa ena veivuke eso ka sa vakarautaki tu me baleti ira na MSMEs. Ia, eratou na mai veivakararamataki tiko yani kina na baqe levu ni veivakatorocaketaki se na Fiji Development Bank. Na baqe oqo e a tauyavu taumada me dau soli veivuke vakailavo vei ira na dau vakaduri bisinisi ena noda vanua. A vakabibi vei ira na dau vakayagataki qele ka vaka kina vei ira na dau susu manumanu. Ia sa toso ka vaka me sa rabailevu sara tiko na nodratou veiqaravi, ka sa tete sara na tabana ni nodratou veivuke ki na veimataqali bisinisi kece sara ka ra cicivaki toka ena noda vanua. E dua na ituvatuva vou ni veivuke ka ratou se qai tavoca toka ga ena yabaki sa oti, sa i koya e dua na veivuke ka vakatabakidua sara ga vei kemuni na marama dau vakabisinisi. E laurai ni o ira na marama era dau sotava e levu cake sara na dredre ni kena tauyavutaki nodra bisinisi ni vakatautauvatataki kei ira na turaga. E totoka na kena vakarautaki e dua na iwalewale ni veivuke vakaoqo me nodra sara ga na marama. Ka da vakavinavinaka tiko kina vei ira na veiliutaki ena baqe ni veivakatorocaketaki ena vuku ni raiyawa ka bucini kina na ituvatuva vinaka oqo. Era umani koto ena veivuke oqo o ira kece sara na marama ka rejisita tu na nodra bisinisi ka sa cici tiko mai ena loma ni tolu vakacaca na vula. Vakasakiti dina. Ia na kena itukutuku matailalai kece sara, sa da na qai laiva toka ga vua na noda vulagi me na qai mai talia ni vakaibe vei keda ena yakavi nikua. E vica wale ga na taro leleka au nanuma me na yavutaki kina na noda veiwasei ena yakavi nikua. Raica mada kevaka ko rawa ni sauma vakataki iko na veitaro oqo. Na kena imatai ga, na cava sara mada na nodratou itavi na Fiji Development Bank? Kena ikarua, cavuta mada e dua na ituvatuva ni veivuke ni vakaduri bisinisi ka ratou vakarautaka toka na baqe levu oqo na Fiji Development Bank. Era vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro oqo. Da sarava ka rogoca mada yani na nodra dui nanuma. O me veivuke vei ira na via vakabisinisi tu, era via dolava na nodra bisinisi. Bisinisi lalai da via tauyavutaka, bibi keda na kawa iTaukei, e rawa ni veivuke tu kina na FDB vei keda. Solia na loan vei ira na bisinisi. So na tamata era vaqara loan, nodratou itavi me dau solia na loan vei ira. Ko na small claims, e cava? Na small, Small business loan ko ratou solia tiko ratou na FDB. O qori au sega ni kila na tuvatuva cava ratou dau vakarautaka. Da rogoca tu ni duidui na nodra sau ni taro se na nodra ivakavadewa ena vuku ni veitaro vakarautaki. Ka sa rawa ni da na cakacakataka mai kina na vanua e toka kina na ivakatagedegede ni nodra kila ka na lewe ni vanua me baleta tiko na ulutaga ni noda veivakararamataki ena yakavi nikua. Ena kena saumi vakavinaka na veitaro oqo, da kalougata ni mai noda vulagi tiko ena yakavi nikua e dua na iveilesilesi mai na baqe levu ni veivakatorocaketaki se na Fiji Development Bank. Turaga sa bau veiqaravi tale toka ga vakavinaka ena yalava ni ituvatuva ni baqe levu ni veivakatorocaketaki. Kini Joji, ni bula vinaka tale Rotau. Sa bula vinaka turaga, ni bula vinaka kemuni na sarasara tiko mai na siga nikua. Bula vinaka. Vinaka vakalevu sara Ratu. Ni vakamacalataka sara mada, keitou raica tiko dua na ituvatuva tiko vei kemudou na baqe levu ni veivakatorocaketaki, ka vaka e vakatabakidua toka na veivuke oqo vei ira na marama. Ratou a veiwasei toka na macawa sa oti o ratou na Fiji Commerce Enterprise. Ratou vakadewataka tale tiko, tiko tale ga na nodratou ituvatuva. Ni vakamacalataka mada na ituvatuva ni veivuke oqo, koya e vakatabakidua sara ga vei ira na marama ka ra vakabisinisi ena yakavi nikua. Donu vinaka turaga. Se bera ga niu tekivu, via vakavinavinaka tale ga vei kemudou na sponsor taka tiko na program qo. Me dua ga na ka au via vakaraitaka ga vei ira na sarasara tiko mai ni na baqe, na nona rai vata kei na nona ituvatuva e mandate. Government mandate me vakarautaki veivuke ena yasana ni dinau vei ira na agriculture kei na SME sector, e dau teitei susu manumanu, vaka tale kina business lailai kei na business lelevu, e. Na FDB loan to women entrepreneur, o koya a launch taki ena ka22 ni vula o Julai, a beka sa oti. Ka a taketaki ira na marama ko ra vakabisinisi, ko ra register tiko as MSME, micro, small and medium enterprise. Ko ira vinakata me, ko ra sa cici toka na ono na vula na nodra bisinisi, e. Ia beka qo sa mai vakalailaitaka sobu na, vakalailaitaka sobu tale na baqe na ko dua vei ira na ka e gadrevi mai na ono na vula kei na tolu na vula. Ke cici tiko na nomuni bisinisi tolu na vula sivia, sa dola tale tu ga na, dolava tu na baqe na gaunisala mo ni biuta mai nomuni vola kerekere ni dinau. Ia, vakabibi tiko ke iko vinakata me tosoga nomu bisinisi ena vuku ni me dau cana vakaperitania na working capital. Se mo tosoga nomu bisinisi, expand your business. Na working capital kena ibalebale ya, mo sauma so na ka vaka na nomu ka vakabisinisi, e short run, e gauna lekaleka ga, e vaka mo volia so na stock, se so na raw material, mo sauma so na nomuni tamata cakacaka, na so na ka vaka me dau lako tiko mai na veivula vaka na nomuni bisinisi, me vaka na wai livaliva, so na ka vaya se rede. Ka vakawili tiko vaka working capital. Ke expand business vaya, a kena ibalebale tiko na ke via volia so na masini. Io, vakarabailevutaki se assets, se e toso nomu gaunisala ni advertise taka vei ira na nomu tamata ko iko vinakata mo volitaki kina nomuni yaya. So cakava tiko so na gaunisala vou, se so na product vou. Ya sa rawa ni vakawili mai kina me expand your business. Sa mai vakalutumi sobu ya kei na tolu na vula. Keitou qo ira na mataqali business ko ira rawa ni apply mai, market vendor, ko ira online business, era rawa ni verify taka vata kei ira va Facebook tiko se va Instagram ko ra dau tabaka, era rawa ni biuta mai vata kei na nodra application. Ira na dau caka ulu, hair salon, o ira na horticulture, pot plants, ko ra dau caka pot plants, landscape, ira na canteen, handicraft, ira dau caka jewelry, se ira na jeweler, ira na catering, vata kei na business lailai. E vakatoka ya. Vinaka vakalevu sara, turaga, totoka na ituvatuva dou sa biuta vata toka qori na baqe levu ni veivakatorocaketaki. Io, ni qai dou vata tale tiko mai ena dua mada na noda cegu lekaleka, bera ni da qai tomana tale tiko yani na ikuri ni vakamacala. Ni bula ka matavinaka tale mai na veiwekani. Da vakavinavinaka tale tiko vua na noda vulagi ena vuku ni nona mai tiko rawa kei keda ena yakavi nikua. Ni mai veivakararamataki tale ga yani ena vuku ni so na ituvatuva ka ratou biuta vata tiko na baqe levu ni veivakatorocaketaki me baleti ira sara ga na dau vakaduri bisinisi. Turaga, kila dau dua na itatao levu vei ira na dau vakaduri bisinisi, vakabibi tiko vei keda na iTaukei, sa i koya na kena dau gadrevi na veivuke vakailavo. Me vukea na kena tauyavutaki na nodra bisinisi ka vaka kina na kena cicivaki. Ia, tomani sara na nodaru veitalanoa mai na ituvatuva dau biuta vata toka ya ena nodra vukei na marama, ka oqo e oka toka kina o ira tale ga na micro level, e? Me vaka ni sa vakamacala toka kina. Au raica ni dua na iwalewale ni inisua dau kovuta toka i loma. Inisua oqo, au a taura tale ga vakalekaleka ena vuku ni program. Ni vakamacalataka mada na nodrau vakaveiwekanitaki, na kena biu na inisua oqo ena vuku ni veivuke vei ira na marama. Vinaka turaga. E veilailai mai na 10 na pasede vei na matavuvale e Viti ko ra insuataka tu na nodra matavuvale, se dua na ka vaya me dau yaco dua na natural disaster me vaka na cyclone. Qai na vanua o Viti e dau kilai levu tu ni dau sotava wasoma na cyclone, dau so na gauna dau lai hurricane sara. Qai dau yaco kina so na mataqali draki vaqo. Qai dau vakacacana na tuvatuva ni ka vakabisinisi, e so na gauna ira na ko ra dau caka bisinisi ena nodra matavuvale e dau dredre na vaqara ilavo. Me ra rawa ni recover tale kina se me tosoqa kina nodra bisinisi. Ra dau lako ke tu nodra saving, se ra dau mai dinau, se ra dau vaqara grants, se so na gaunisala vaya me ra rawa kina ni veivuke vua na nodra bisinisi. Na baqe, e yabaki tu ga oqo sa qai mai dua kena veidinadinati vata kei iratou na Tower Insurance. Me baleta tu ga nodratou parametric insurance cover. Qo e ratou design taka me vakarautaka vei ira na nodratou policy holders so na ilavo. So na ilavo rawarawa me vukei ira vata na nodra bisinisi, vata kei na vanua se location ni nodra bisinisi ko ra tiko kina. E vakatau tiko vua na kaukauwa ni cagi, dau tiko nodratou, me vaka ratou criteria. Na kaukauwa ni cagi vata kei na location e vanua tiko kina na bisinisi. Na Tower Insurance, na kena veidinadinati vata kei na baqe, e vakarautaka vei ira na marama, dua na gaunisala me ra insuretaki ira kina. Io, ia vaka, e tiko ratou i Eastern, Central, vata kei tiko ratou na Northern, vata kei na Western. Vei iratou na Eastern Central, ya ka na Suva, ratou na veiyanuyanu vaqo e loma i Viti. Ira vaya ke ra insuretaki ira me $75, ya na premium, me ra sauma vadua, e loma ni dua na yabaki, ira rawa ni covertaki me 1,000 na dola. 1,000. 1,000. Ke ra sauma me 150, rawa ni covertaki ira kei na 2,000. Me insurance cover. Ke ra vinakata me covertaki na 3,000, era na sauma e 225. Vei iratou mai na wekada mai vei iratou na Yasavara vata kei iratou mai na North. O ratou kevaka me covertaki na 1,000, e 95 na dola. Kevaka e 2,000, ena vei tiko na 190. Kevaka e 3,000, ena tiko na 285. Io, na insurance payment qo, ko na ka, ena sega ni sauma o ira. Na baqe ena sauma ena vukudra. Io, sa na qai biu ga vua na nodra account. Ka me dau, me debit taki, me ra qai sauma tiko vakamalua. Me vaka dua na ivakaraitaki, ke dua vei iratou na Central Eastern sauma e 75 na dola. Koya sa na insuretaki na 1,000, e. Ke mani yaco dua na ka vaya, o Tower Insurance ena saumi tou. Me vaka na baqe sa na qai debit taka na nona account. Ena vei 6 na dola 25. Musumusu. Kevaka e sauma tiko e 100 na dola, na qai plus taki vata kei na 6 na dola 25 vaya, sa na qai 106.25, na covertaki koya loma ni dua na yabaki. Ko vaka au sa vakamacalataka oti, tukuna mada ke yaco dua na cyclone, oti ga ya qai category 2, vua na wind speed tiko loma ni 25 se 70 na kilomita. Ko na 1,000 parametric insurance cover ya, ena vei tiko beka 20%. 20% a 200. Kena ibalebale ni sega ni dua na assessment. Ke sa yaco ga mai, sa tiko o ratou na Tower Insurance, ratou na raica tiko na vanua ratou kauta mai kina, dua na tu vakaperitania na data source. Mo ratou raica kina na location iko biuta kina na nomu business. Io. Lako ga mai na notification vua na nomuni telefoni se vua na nomuni email, gaunisala ni veitaratara. Sa notify taka ga mai vei iko, sa lako sara ga mai vei nomu account. Ka rawa ni lako mai vei kemuni na va M-PAiSA se va Digicel MyCash se va bank account. E rawa ni sa na transfer ga mai direct, sega tale dua na assessment se dua na gaunisala me vaqaqai kina, e. Okay. Vinaka vakalevu turaga, matata vinaka totoka ni dou nanuma me biu toka i loma dua na iwalewale ni sua. Me vaka o ni sa vakamacala toka kina, ia au raica rogoca ni duidui na vanua, duidui tale ga na isau lavaki se na premium me ra na sauma tiko, e. Io, na veivuke qo vei ira na marama. Ni rawa ni vakamacalataka mada e vica sara na levu ni lavo ka rawa ni ra kerea mai vei kemuni ena vuku ni nodra kere veivuke qo. Levu sara ni lavo e rawa ni kerei e 5,000. 5,000. Lailai sara e 1,000. E balavu ni sosomi e rawa ni tiko sara na tolu na yabaki. Vinaka turaga, ia, ena kena gadrevi me ra na vakarautaka toka yani e dua na iwase ni lavo se ra dau kilai tu na baqe na equity. Ena gadrevi me ra na vakarautaka e dua na veika me ni bera ni dou na qai solia vei ira na veivuke oqo se rawa ni sa lako ga. Ni sa biu ga mai na ivola kerekere, sega tale dua na equity se deposit e gadrevi, sega dua na application fee ena vinakati me saumi, sega tale dua na application fee se dua tale tu na security documentation e vinakati. Sa lako ga mai, e sa, io na assessment ga ena lako curuma tiko ga na normal process ni baqe. Vei na kila na veikerekere kece da dau gadreva se da vinakata, e dau tiko eso na veika me da na vakarautaka taumada, se na requirements mada, se na requirements beka. Ni vakamacalataka mada me rawa ni matata vinaka tiko vei ira na marama ka ra sarasara tiko mai. Kila ni levu vei ira sa tiko sara tiko na nodra vakasama era vuke ni veivuke oqo. Vakamacalataka mada na vei requirements kece se na veika kece me ra vakarautaka taucoko mai me rawa ni ra na qai rawata kina na veivuke oqo. Vinaka, na ka ga na vinakati vei kemuni na nomuni birth certificate, na photo ID, me vaka nomuni voter card, se passport, se driving license, se FNPF, FIRCA card, na vinakati tale ga na TIN letter, na business registration certificate, se business license, se vei kemuni na market vendor, na dua ga mai na ivola ni market master, na vinakati tale ga na utility bills, na current utility bills, me vaka na livaliva se wai, vei kemuni na tiko mai na koro, qai ni saumi cash power tiko, se so na vanua e sega kina na, mo sauma kina so na mataqali vaqo, mataqali vaqo, me gadrevi ga na proof of address, qai caka bisinisi tiko mai na vanua ya. Dua ga mai na ivola ni roko, se turaga ni koro, me rau support-taka ga mai ni caka tiko na nomuni bisinisi ena vanua ya. Ni rawa ni biuta mai nomuni ivola kerekere vei neitou monalivaliva na website www.fdb.com.fj. Ena vinakati tale ga e tolu na vula. Tolu na vula nomu bank statement, se M-PAiSA transaction statement, se My Digicel cash statement. Au na veivakamacalataka ga vakalailai e so na gaunisala ko ra dau sini dau vakadonuya kina so na vola kerekere. Dua, era sa register tu, era qai sini tekivu. Ya e dua na gaunisala e dau sini. Oi, sa register tu. Sa register tu. Vakaivola tu, sega tu ni. Io, sini cici tu, sini dua na ka e cici tu, e koya sara tu ga ya. Kena karua, no proper bookkeeping. Sini dua na ivakadinadina ni vola ni me record-taka na ka ni nomu transaction vaya. Vaka tale ga kina na sa cici tu mai na bisinisi, oti ga me cegu tu yani, oti ga me qai vaqara tekivu tale. Ya tale ga dua na gaunisala e dau sini dau vavuna. Dau leqa na kena vakadonui. Dau leqa na kena vakadonui. Vaka tale kina na dua tale tu vakaperitania na debt outside, nomu dinau tale mai vua na so na veibaqe, mo qai lako mai. Ya tale ga rawa ni vakavuna tale ga. Bibi mo vei kemuni na via apply mai, kevaka ni biuta ga mai na vakadinadina ni ka oqo na nomuni ka, ke na qai cakava ga na baqe na nona assessment se na kena ituvatuva. Dua tale gaunisala dau raica kina na baqe na vei ira na repayment, ena gaunisala nomu sosomi lesu tale vua na baqe. Ke kemuni rawa ni ceguva. Dua na ka bibi, baleta me tiko so na mataqali saving, so na ilavo, vurevure ni lavo vuki lako tiko. Vei tale au vakayagataka, na ka bibi ga, mo ni sa lako mai kina nomuni ilavo business, mo ni biuta tiko vua na nomuni bank account details, se nomuni M-PAiSA, me kua ni tiko ga vaqo i vale. Baleta ya sara ga na nomuni record. Veivolataki. Io, nomuni lako ga mai, vei tale ko vakayagataka tiko vakamalua. Me laurai tiko ga dua na track record ni nomuni caka bisinisi. Vinaka vakalevu sara turaga, totoka na nomuni mai vakamacala ena yakavi nikua, ko vakabauta vei ira na marama sa ra sarasara tiko mai, sa ra na uqe sara tiko na yalodra me ra na gole yani vei kemudou me na vuku saka ni veivuke o ni sa mai wasea toka ena yakavi nikua. Totoka qai matata na ivakamacala sa mai biuta na noda vulagi vei keda ena yakavi nikua. Na tei dua tale mada na noda cegu lekaleka, bera ni da na qai vakacavara yani na ituvatuva ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula ka mata vinaka tale mai. Vakabauta ni matalia vinaka yani na itukutuku ka da sa mai bulugoci rawa toka kina ena yakavi vinaka nikua mai vua na noda vulagi. Vei kemuni na marama dau cicivaki bisinisi, ni kakua tale ni qai wele. Ni vakayagataka sara yani vakavinaka na ituvatuva ni veivuke ka da mai rogoca tiko na kena ivakamacala ena yakavi nikua. Au na via vakananumi kemuni tale yani ena vica ga na tikina leleka oqo me rawa ni matata vinaka kina vei kemuni na ituvatuva vinaka oqo. Na kena imatai ga, na veivuke oqo sa dolavi kece sara tu ga vei kemuni na marama ka ko ni cicivaki bisinisi tiko ena gauna oqo. Ratou vakadreta toka ga ni dodonu me na rejista tiko nomuni bisinisi ka me sa veiqaravi tiko mai ena loma ni tolu vakacaca na vula na kena dede. Ena nodratou sasaga me vakarawarawataki sara vei kemuni na ituvatuva oqo, ratou sa vakalailaitaka sobu mai kina na balavu ni kena cicivaki nomuni bisinisi mai na ono ki na tolu wale ga na vula. Na kena ikarua, na levu ni lavo ka rawa ni na kerei ena ituvatuva ni veivuke oqo, na kena yalayala sara i ra e 1,000, kei na kena yalayala sara toka i cake e 5,000. Sa dua sara na ilavo levu oya kevaka meda vakatautauvatataka kei na isau ni cicivaki bisinisi sa tu oqo ena noda vanua. Na kena ikatolu, na nomuni vola kerekere kece sara e sa na vakaleweni ka vakau ga ena mona livaliva se na online application. Ratou sa vakaukauwataka sara toka na Baqe Levu ni Veivakatorocaketaki na kena vakayagataki na mona livaliva, ka na yaga me na matata vinaka vei kemuni na tikina bibi oqo. Ni kakua ni rerevaka na irogorogo ni online application, ka mo ni segata mo ni kila vinaka yani, baleta qori na vanua sa na mua tiko kina na noda toso ena gauna oqo. Na kena vakayagataki na mona livaliva. Ia, kevaka ko ni sotava beka eso na dredre ena kena vakaleweni na nomuni vola kerekere, e rawa ni ko na ni qai veitaratara vei iratou ena info@fdb.com.fj. Na kena ikava, ena vuku ni veika mo ni na vakarautaka tiko yani, sa gadrevi na nomuni vola ni sucu, na nomuni kad ni veidigidigi, na TIN letter se na nomuni join card, donu me na vakarautaki tiko na nomuni business registration, ka vaka kina na nomuni laiseni ni bisinisi. Ki vei kemuni na vakamakete, e yaga me na dua mai na ivola vei Market Master. Ena dau gadrevi tale ga me na tiko na ivakadinadina ni nomuni tuvatuva vakailavo se na bank statement. Vuqa na gauna oqo sa vagataka tiko na M-PAiSA kei na MyCash. Koya cava ga e matau na nomuni dau vagataka me na vakarautaki tiko e dua na kena ilavelave. Na veika kece ena gadrevi oqo ena qai biu vata vakadua kei na nomuni vola kerekere ena mona livaliva. Au sa vakamasuti kemuni mo ni raica me tiko kece sara na veika e dau gadrevi me rawa ni vukea na nodratou vakatulewa na baqe ni veivakatorocaketaki. Kei na kena ikalima ga, na nomuni lewena yani na tabana ni veiqaravi oqo, sa dolava tale ga kina vei kemuni e dua na katuba mo ni na rawa ni okati tale ga ena nodratou SME Awards na baqe ni veivakatorocaketaki, ka dau vakayacori tiko ena veiyabaki. Au vakabauta ena yabaki oqo na nodratou award ena vakayacori tiko ena Lotulevu ni macawa mai oqo. Oqo e dua tale na vatavata vinaka mo ni na sasaga toka yani kina, me vaka ni dau soli na kena icocovi ka rawa ni veivuke ena kena tosoi ka vakarabailevutaki kina na nomuni bisinisi. Au vakabauta ni sa na via matata vinaka sara vei kemuni na marama na ituvatuva ni veivuke ka ratou vakarautaka toka oqo na Baqe Levu ni Veivakatorocaketaki me baleti kemuni sara ga na marama dau vakaduri bisinisi. Na noda vakasala leleka ni vakaduri bisinisi ena macawa oqo, meda dau vakarautaka tu vakavinaka na ituvatuva vakailavo ni noda bisinisi. Oqo e dua na tikina ka dau laurai ni luluqa sara toka vakalevu vei keda, se vakabibi na noda bisinisi na iTaukei. Na kena dau tuvakataki vakavinaka na ituvatuva vakailavo ni noda bisinisi e dua na gaunisala ka rawa ni dau vakarawarawataka na kena soli mai na veivuke vakailavo ki na loma ni noda bisinisi. Sa ka bibi me dau maroroi vinaka ka vakaivolataki vinaka na veika kece sara e rawati tiko ena loma ni bisinisi kei na veivanua tale ga e vakayagataki tiko kina na ilavo ni bisinisi. Ni dau matata vinaka tu na nomu ituvatuva vakailavo ni bisinisi, ena lai vukea vaka kina na rawa ka ni nomuni bisinisi. Kevaka ko kila ni sega soti ni na vinaka na nomu cakava na nomu tuvatuva ni veika vakailavo, era sa dau tu tale ga na daunivakasala me ra vukea na kena taqomaki na nomuni tuvatuva vakailavo ni bisinisi. Sa i koya oqori na nomuni vakasala leleka ni tauyavutaki bisinisi ena macawa oqo. Na kena ikuri, ni qai duavata mai kei au ena macawa mai oqo. Ia sa mai toboki keda koso tale toka oqo na, kau vakabauta ni ko ni taleitaka sara na itabetabe sa mai wasei rawa tiko yani ena dela ni teveli ni veiqaravi vinaka oqo. Au sa vakanuinui tu ni ko ni na qai veiwaseitaka yani na veika kece sara ko ni sa mai rogoca ka vulica rawa ena bogi vinaka nikua. Au taura na gauna oqo meu cavuta tiko na noqu vakavinavinaka ki na Baqe Levu ni Maroroi ni noda vanua, vaka kina o ratou na United Nations Capital Development Fund ena nodratou vakailavotaka tiko na porokaramu ni veivakararamataki oqo. Taura tale tiko ga na gauna meu vakavinavinakataki iratou kina na Ikeli Innovations ena kena vakarautaki tiko na sote kece sara ko tokara tiko ena iwasewase ni noda porokaramu vinaka oqo. Kevaka beka o ni gadreva me na dua na nomuni sote se kena isulu me qai lai cula kina na nomudou kalavata, ni qai veitaratara ga kei koya na kena itaukei ena 8967718 se na nanise@taleniwesi@gmail.com. Se rawa tale ga ni sikova na nodratou ivolamata Facebook Ikeli Innovations. Meda tutaka na nodra tokoni na wekada dau vakaduri bisinisi. Ia ena noda porokaramu ena macawa mai oqo, ni qai namaka tiko mai kina na nodratou ivakamacala na Young Entrepreneurs Council ena sasaga vata tiko ga ni cicivaki bisinisi vei ira na noda itabagone. Ia ke mani tiko beka eso na nomuni lomatarotaro se vakatataro ena vuku ni noda porokaramu vakarautaki ena bogi vinaka nikua, ni qai volavola ga mai vakadodonu vei au ena david@rbf.gov.fj, se ni veitaratara mai ena naba ni talevoni 3223303. Ni qai tomani au tale mai ena macawa mai oqo ena ikuri ni noda porokaramu vakarautaki oqo, Noda iLavo. Me yacova na gauna ka tarava, ni tei moce toka mada.